Bia kä mal kä Naath Vision TV, go̱o̱rä bi lɛr mɛ bä lɔcdun kiɛ bia jɛ liŋ ɔ gɔaa. Lɛr mɛ mi thiec mɛ go̱o̱rä wee kä General Buay Rol Nyaŋ, go̱o̱rä bi jɛ liŋ, kä go̱o̱rä yɛn i̱ diaal bi jɛ video mi go̱o̱rä bia jɛ share kɔ bi cop gua̱th in te thi̱n ɛnɔnɔ. Video mɛ lat jɛ kɛ kui̱ nɛn diaal tin jɔɔcɛ cuŋ kɛɛl kɛ Nuääri kiɛ cuŋ kɛɛl kɛ Nuääriɛn. Ji̱n mi ji̱n General kä Nuääri mi jɔɔcɛ nhɔk ɣöö bi Nuääri bikɛ tekɛ gua̱a̱th ɛnɔnɔ. Go̱o̱rä ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuääri ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö ji̱n Buay Rol Nyaŋ ti kɛ buɔ̱m kä South Sudan. Go̱o̱rä ɣöö bia jɛ liŋ. Diɛn. Especially ɛ General Buay. General Buay ɛ pek RSF ɛmɛ dee kä luäŋ ɛ ruacdiɛn. Mɔ thuɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ duŋ Nuääri. Mɔ thuɔ̱ɔ̱ tɛ̈r ɛn ɛ duŋ Nuääri. Kɔ kɔn ɛ ka̱n ɛ yak kɛ Nuääri. Ɛ jɛn ɛ kulɛ tekɛ nɛy ti bi ka̱c raar. Lo̱k kɛ ɣöö ya Nuääri. So i̱ gua̱a̱ ben kɔ ba Nuääri lät kä. So ji̱n General Buay. Ɛn pek RSF ɛmɛ, ɛmɔ dee luäŋ ɛ lätni. Mɔ thuɔ̱k ɛn ɛ da̱a̱n lat i̱ go̱r bi lätni kɔ̱kä, ɛn pek RSF ɛmɔ.